pilo. Tangte don marlitum, Mangtisi Richard Aritha, Mister KYF 2024. Alangli tame finalist iklo. Lasi non ilong a-result nangleketlo. Tangte pining apharman mate Sertalin asengkan along arjik penai lapen apun ajak kechok athare non ilitum athengno nang alomso pen apilo ilitum theklong-ikpo. Nanglitum chini ma komatlo kelongji abangphu? Okay, please line up, okay? Line up, line up. Tangte don marlitum, organizer atum chesik-iklo ma? Organizer? Organizer atum chesik-iklo ma? Chesik-ik dinglo dei organizer atum. Okay, tangte pader te pin pen kechengsi labangke Best Costume Award, mate subtitle, Best Costume Award goes to contestant number 30. Please come forward. Alangli henlo pining sumpot kachingthang kepalang ne nai thek abanglo pining. Guest is present, Mister KYF 2024, organized by United Karbi Youth Association in collaboration with Mister KYF Committee. Tangte labangso Best Costume Award anong-e kepajirji aphan neli organizer atum aphansi chohang-iklo. Alangli henlo pining asengkan along Mister KYF 2024 along Best Costume Award. Tangte non abangke photo dam chulonang, second runner up. Second runners up, Mister KYF 2024. Second runner up goes to contestant number 34. Contestant number 34. 34. Alangli henlo pining asengkan. Guest is present, Mister KYF 2024, organized by United Karbi Youth Association in collaboration with Mister KYF Committee. Lasi labangso anong-e kepajirji aphan neli organizer atum aphan chohang-iklo. Ongpi. Tangte alangli henlo second runner up. Mister KYF 2024 along second runner up kachepalongdun abangphulo. Tangte Richard Bikha dan marlitum. Tangte non pader te pin pen first runner up, Mister KYF 2024. First runner up goes to contestant number 23. 23. Alangli henlo first runner up. Guest is present, Mister KYF 2024, organized by United Karbi Youth Association in collaboration with Mister KYF Committee. Tangte labangso anong-e kepajirponji aphan. Mister KYF 2024 winner goes to contestant number 32. Alangli henlo don marlitum. Guest is present, Mister KYF 2024 kachepahaipon abangphulo. Kadokave Richard Aritha. 2024 kachepalong pon abang lo. Lapen labangso anong-e kamajir ponji lake nelitum along sponsor akehai sir Athik Tisso. Alanglisi labangso first prize nang donor dunlo. Lasi alangli Van Hongjai Thengsong nangkevang ansi pachini-iklo. Kosonlo don marli atum? Itum Mister KYF arje mepik ke. Alangli lo pining Sertalin asengkan, sengkan pocket kejok Karbi Riso Nimso Rong Aje along arje kemenei lapen apun achak kejok klim ariso-iklo don marli atum, non ephong angdi si pen Richard Anikha.